torta dei giovani, sono più cresciutelli questi. La scenetta si intitola Tzacaminu Cincu con con Lisa, Stefano e Valentina. Buon divertimento. Mi so schiariscere. A posto, a posto. Oi sorri, saludi. Eh, buongiorno. E ita cosa de chi ci manu? Oi, si scisi una cosa. Là, oi Sisina, tenit ganas de crocuai. Dai, sbuda ca non sta in sa peddi de cantu seu curiosa. E deu non sto in sa peddi de cantu seu emotzionada. Giai giai non incertu fueddu. E toca. Cumencia de un'ora e contami totu. Mi parit ma mi parit ca mi seu innamorada. Eia, innamorada? Dai, sorri, tzacami unu cincu. Eccu cincu. E duncas, ti ses innamorada mancai de unu busincu scrusciu e spollincu puru? Eila. Mi intendu totu scombussolada. Poita, candu unu est scumbussolau, 'olit narri chi est innamorau? Oi, oi, là, scusami, ma non dd'emu mai intendidu. E duncas, una est scumbussolara e. E parit chi siat aici. Ascurta, deu m'intendu totu scumbussolara Candu papu cauli a sofritu, cee, mi currinat sa brenti a totu birra. La tzaroga, ita c'intrat su cauli immoi? Eh, c'intrat, c'intrat. Ma e piciocu ndi tenis? A coment'at essi, certu ca ddu tengu, sceti chi tocat a bì si est adatu a mimmi. E a coment'est chi ti pigat? Ascurta, si a su noti ti parit ca ses dromia, non ci cretas, poita no est berus. No? No? Ses sceti sognendi a ogus abertus. No. A mimi parit ca si seu sognendi is ogus funt serraus. Ah ah, e intzandus bolit narri chi amori no nci nd'est. Candu deu sognu bollu biri totu, no mi 'ollu perdi nudda e is ominis boint controllaus. Ma intendidu, ma non est chi a tui est partendiri calincuna valvola? O chi ci ndi siat calincuna fulminara? No, no, funt totus a postu. Apu cumprendiu, tui ses gelosa. No, no, gelosa po nudda, poita m'at giurau ca sceti deu seu s'anima gemella. E m'at nau, Sisina, tu sei la prima e l'ultima. E deu totu mi trochillau. Gei ti pigat a bellu, ma de aundi est? No est de innoxi. Cessu, cessu. Cè, ma dda scisi una cosa? E ita est? Ca deu puru parit ca tengu fregolina. Cè, nc'est unu piciocu chi mi 'olit a marolla. Ah! E non nci arrennesciu a nci ddu scagatzai. Ma e cand'est che dd'as connotu? E at essi unus cant'e cidas. Est unu furisteri e fait su corrieri. Pigat e portat pacus. E m'at nau chi est bravissimu a fai pacus. Ah, bellu mestieri, at essi pagau beni puru, berus? Fai scì. E poi m'at nau chi est mera fedeli. Poi quando mi guarda negli occhi e mi dice, quanto sei bella, ti sposerei anche domani. E deu totu mi sciollu. Oi oi, ma già non at essi tropu arrampuddiu custu. Ma ita? Però deu puru una borta mi nci bolemu corcai E no scia comente apu fatu a mi ndi stai, ma cussu est ancora mera brigungiosu, no si spropoddat, però castiat sceti a mimi. E intzandus già non t'at a ponni is corrus? No! Poita abarrat cun d'una sceti. Ita ddu nant? Guido la Vespa. Guido la Vespa? Su nomini puru est furisteri. Certu, est de Santu Sparau. E a suru ita ddu nant? Armando la Soletta. Armando? Si. Ma ita traballu fait custu Armando? E anca fait su pilloni viaggiaroi. Pilloni viaggiaroi? Eh. Ma intendidu dd'apu custu mistieri. Anca funt traballus nous chi funt imbentendi e ddus depint fai connosci a totus. Ma e chi est isturiau? Ih, pentzu chi si. Est sempri bistiu beni a colletta e cravata. Ah, su miu puru est sempri a bistimenta noas. E mo at a tocai a nosu puru a ddis donai una rereciada però, eh? Ma toca ca si scambiaus sa signora, ita ndi naras? Bella idea! Dai, tzacami cincu, sorri. Eccu cincu, Sisina. Tu scisi ca est benendimì sa curiosidadi de bolli connosci su Ru? A mei puru! Dai, sorri, tzacami un'atru cincu. Dai, cincu. Ma ita ndi naras? Bella idea però. Cuncordaus un'incontru? Bella idea! Dai, sorri, tzacami un'atru cincu, eia, dai! E intzandus deu nemu a nai de donai s'apuntamentu a su stessu logu e a su stessu orariu. No, no, feus una a is sesi, s'atra a is ses e mesu, aici teneus ora de arrexonai solus. E bandat beni, feus po sa pura merì? Dai, po sa pura merì. Dai, ciao, ciao, tzacami un'atru cincu però, dai. Dai, un'atru cincu. Oh, beni prestu, eh, che depeus sistemai su logu. Ei, ei, bengu, bengu. Ciao, ciao. Ciao. Eh, no, stavo dimenticando. Ciao Loretta. Come non c'è nessuno? Ma come mai oggi che sei venuta a casa mia sei vestito casual? Non ti piaccio? Sì, però... Boh, io ti conoscevo diverso. Ma io sono stanco, devo correre sempre da una parte all'altra. Eh, ma oggi non lavori. Sì, lo so, però... Infatti fra mezz'ora devo anche andare. Boh, mi sembri un altro. Quando non lavoro sono me stesso, poveretta. E perché adesso chi sei? Galeazzo. Galeazzo? Ah, ma ita Galeazzo Galeazzo è Armando La Soletta. Quello è il dominio dei giorni feriali, ma quando non lavoro sono me stesso. È sempre lo stesso e mi annoia. Ma poi, Boredda, vedo che non sono l'unico alla trasformazione, anche tu non scherzi, eh? Ti piace di più vestita così? Sei stupenda, cara. Dai, siediti, siediti. Ti piace la mia casa? Bellissimo nido d'amore. Uff, non farmi emozionare, eh? Dai, cara, lo sai che mi piace anche se sembri una bambina? Davvero? Sì, cara. Ma tu oggi vuoi conoscere anche i miei genitori? Se è possibile. No, non è possibile. Come non è possibile? Perché sono morti. Ah, mannaggia. Mamma è morta di dispiacere. E come mai? Perché babbo aveva un'altra fidanzata. Vigliacco, vigliacco, tre volte vigliacco. Le donne vanno rispettate. Ma che succedendi? Guido la festa. Ehi, tranquillo, carani, che questo è galeazzo. Ma te se ne rende tempo sciabosi su, va bene noi, Vieni, che questo è il buco giusto. Sbagliato buco. Vieni qui. Vieni qui. Oh, eh no, mi sa proprio che ho, eh, qui c'è un equivoco. Mi sa proprio che ho sbagliato buco davvero. Addio! Eh, Teniamo in mano. Ma, dai, ok. Oi, oi. Ma questo secondo lui ita fiara. Unu vacu. E nu vacu portava a mano de suiloni viaggiaroi. Giusto. Oi, oi. Dai, così sì. Eh, nara. Coraggio. Coraggio. Ma non è che questo Galeazzo vi era collega de babbo? E là, non era si fava, sa che punta dessa stessa scrippia, disgraziata. Arrore tu su scundara. Ai, ai. Dai, io sorry, zaccami un cinque. Ma te, mo non sa brus. Oh, sono disperata. Oh, io. Ma ascolta, intanto, ci tu a caso, non ci. Ehi, eh, dai, zaccaso un cinque. Oh. Anzi, Eh. questo su punta du spaccoso. Sì, du spacco su bello e noso. E noso ci zaccaso un cinque doppio. Giusto. Altra volta, sa. Altra volta, sa.